Dibrugarh University pen chipatir pipon surhinira inkora hini pen surhinira inkora ke thomaning kana pharman batch pli studies for Karbi Language and Culture 6 months course ni thomate 3 days of pharman satlang pangcheng pontanglo Karbi akheta bangka prakhe tumason lunlam tumu pendanglok jutang jubaranta incholim nangjipura pinangana bang photum studies of Karbi Language and Culture 6 months course ke charli japan kedam tang surini ra inkora hini pen surini ra inkora ke thomaningkan bang phoru sir kebra choksi kebra ner kep mate 978 bang phu bang phietum men che thapondo bangso tengpen Dibrugarh University pen chipatir piponsi 6 month certificate course asatlang pininga sengkan jakhong achiklo niphai krekethom niphai krep li lapen niphai krep phoan ni thoma pharman dipugo boys higher secondary school along satlang en pondo lason si bangso satlang ang thek mate result chiklo joni mate 2 months ang bong ang thek pang dakpon poputa studies for Karbi Language and Culture program coordinator longsing tron pen than pong social media kumami nutba pinitok lu pulong te laso bang men mane insensible mane thang lang le kun ke pen tok thap nang le tok dun thap nang le apen nili tum ke university pen ke social media platform bang hang jo si social media long som reply peer ji chedan ri la som bi athe Dibrugarh University ke North East Sangbong Premier University Dibrugarh University pen Guwahati University han lake isi dignified apen ke ekdom mankit he ang song along sido lasi lahai media long yong si damare lo pulong te lake ladak ko pumyong lo university diga pawelo idak jito amana penge do adak center lat aman ga pawelo lasi laso bangke nili chuning ria tengte kopini kachidi do pulong te institute long wangra nang art chusi mi sita men kona ni pini theklok pen tok dun thavret pulong te ili tumanong juno po mogela so a center chepondet bang nang close check lo putai lutum ke Karbi tum ke this is the only institute where we can get university degree ke mang huji thanga thayawe athela ke university pe na masa website along ta pitang la sadak lang lo pote examination program ta theklong I ahok lo registration bang apply der chat my registration bang nang le lang sita lage exam ke tolong thang effect awe result along mo paklai ta thang effect awe lage mo result aprang sitang det pop pen result ta mo keklang yi hulu potel ga dog we time ni la keklang sita cheklo yani baga pichet ta me result keklang bang sita thanga problem we nonan ka dog we student ton dang me sen pen bang preparation lo la pen si non ke bang ji pinian ta me sen la si ke bang non ni ta me sen ni pusi min khelo Diphupen Govintiso Karbi Long Long